China. Croeso i'r 8fed fideo yn y gyfres yma o 24 awr yn. Mae Sam nôl. China. Mae 24 awr yn Hong Kong. Oh my god. Ryan ar onni yna. Went to China. Croeso i Hong Kong, Sam. Heol, fel yr pimp ambassador i Hong Kong. Ie, sorry, fi'n siarad fel bod fi wedi bod i Hong Kong fel 1000 o weithiau. Wedi? Right there, go on then, Hong Kong. Wedi. One room to check in for From 6 a.m. to 10:30. Perfect. Wi-Fi, you may just follow these instructions. Okay, excellent. Thank you very much. Thank you. Have a good day. Awr pimp. Thank you. Shotgun sofa bed. Bore da o Hong Kong. Yr 8fed ar 20 o Ionawr yw I heddi, sef diwrnod pwysig yng nghalend y bobl yn China, achos mae'n meddwl taw y diwrnod cyntaf o'r flwyddyn newydd. Y blwyddyn Luna newydd yn y calendar, sef blwyddyn y ceiliog. Blwyddyn y ceiliog. Blwyddyn y mwnci oedd y blwyddyn diwetha, yn ôl bob sôn oedd y blwyddyn diwetha ddim yn gret. Blwyddyn y mwnci, so mae pawb yn edrych ymlaen. So ie, ni jyst yn edrych ymlaen I jyst neud I mewn i'r holl dathliadau, traddodiadau sy'n digwydd yn Hong Kong heddi. Sam, fydda ti golygfa amazing fel la, a ti ar Snapchat. Sorry. Draw yna, sef Kowloon. Hwna yw'r mainland, dyna lle oedd hi'n aros neithiwr yn y gwesti. A dwi nawr wedi gwneud fan hyn ar y cwch yna, Star Ferry, I Ynys Hong Kong. Bod nhw underground, buses, cychod, taxis yn o bob sôn, yw'r ffordd gorau teithio rownd. Right, gwneud taxi. Right. Hello! Hi. Coming to see the Chinese celebration New Year. Okay, sure. I sing a little bit for you. Oh yeah? Okay. Go on then. 春风它吻向了我和的脸，告诉我现在是春天。Like that. Wow. Amazing. Well done. Thank you very much. Thank you. Bye bye. Thank you very much. Beth ti'n mynd i gael? Llwgi, fi'n mynd I gael satay beef gyda instant noodles in soup served with scrambled egg and buttered crispy bun. Brecwast ar y ffordd. Tsui. Yep. Tsui. Brecwast arbennig. Barn Dari? Mae eisiau ni brynu rhywbeth o wisg, dillad, addas ar gyfer yr achlysur. Mae'n bwysig wisgo coch. Okay. Ti'n neud hwnna'n barod? Fi'n neud ish. Kinda, ond mae angen wisgo bach rhywbeth bach mwy traddodiadol. Okay, cool. Anything dod o le? Ni wedi dod I Tung Choi Street yn ardal Kowloon a nôl y we mae un o farchnadoedd gorau Hong Kong yn yr ardal yma. So, Ond ar hyn o bryd, dwi'n edrych fel bod wedi agor. Well ni'n mynd lan Victoria Peak de, yn ôl fan hyn wedyn, yw e? Yeah, absolutely. Yn dal taxi de. Croeso I Victoria Peak, ardal ar man ucha yn Hong Kong. Yeah. Hong Kong ei hun, y ddinas o flaen I fan hyn. A wedyn draw ochr arall, y harbwr Victoria Harbour, Kowloon. Dyna lle wnaethon ni croesi bore yma. A dyna lle mae'r dathliadau mawr yn digwydd heno.
Ie, ni angen prynu allan hynny. Ni angen prynu wisg neu gyfer enw. Y wisg traddodiadol. Great stuff. Lawr fan'na rhywle. Hello. Hiya. Hello. Hi. How much? Can I try them? Yes. Yeah. Bachan. Yeah. Lawr, would that fit me? Oh. Sam. Okay. Yeah. Oh, looking good, yeah. Edrych part fel? Fi'n meddwl ni'n sorted. Sam. Fucking blwyddyn newydd da, boi. Blwyddyn newydd. 10 allan o 10 am hwnna. O, diolch. Ti'n mynd i wisgo hwnna pan ti adre, dwyt? Ti ti roi yn air wedyn, yn inside out, mae'r parti dechrau Just round y tŷ, fe. Traddodiad mawr arall ar y diwrnod yma yn China, yn Hong Kong, bob blwyddyn, yw i fynd i'r deml. Mae'r flwyddyn newydd yn China i gyd amdano cael look ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod ac i cael gwared o'r anlook sydd gyda ti yn barod. A un o'r pethau maen nhw'n neud i wisgo coch, fel ni wedi gwneud, a wedyn hefyd mynd i teml lleol a manner lleol sydd yn sanctaidd i ni. So dyma ni yn cyw lan gyda miloedd o bobl arall i fynd mewn i'r deml Wong Tai Sing, deml mwy o poblogaidd a enwog yma yn Hong Kong. Mae pobl yn mynd mewn i lledaenu'r incense yn y deml mwyn rhoi look nhw dros y flwyddyn newydd a'r flwyddyn sydd i ddod. Ac o'n i'n meddwl ni'n bod yn glyfar yn dod yn gynnar i osgoi'r big queues, ond yn ôl pob sôn, y gynharach ti'n neud y fwy o siawns o look ti'n mynd i cael dros y flwyddyn. Okay. So, yeah, na pham y miloedd o bobl yma ar hyn o bryd. Barod i fynd? Barod i fynd? Barod i fynd. Mae lot o mwg yma. So fi'n meddwl y bwriad na yw bod ni'n gwybod cael gwared o'r ein lawr y ffrynt. A roi e wrth yr allor. Pob lwc i ti, Sam. Diolch, pob lwc i ti. Gobeithio bydd yn helpu. Dylswn ni gael look nawr dros y blwyddyn nesaf. Gobeithio yna. Croes i bysedd. Un o'r profiadau gorau dwi wedi wneud yn y gyfres yma heb os. Rili falch ni wedi dod draw i'r deml yma. Amser bwyd nawr, ni ddim wedi cael unrhyw beth ers y noodles anhygoel a bore yma i brecwast. Yn heiddi rhywbeth mewn. Ni yn heiddi rhywbeth. A yn ôl app o'r enw Open Rice, y lle yma yw'r un o'r llefydd gorau i fynd. What's your drink? Pineapple rice. lemon tea. Yeah. Yeah. Coca-Cola. No? Massive stock. Oh, okay, yeah. Am 430 o ddoleri sy'n gweithio mas tua 4.30. Oedd hwnna'n rili neis. Os fi'n hollol onest gyda chi, sa'n meddwl bod ni wedi cael golygfa gwell
o unrhyw le, o unrhyw beth yn y gyfres yma o 24 awr yn? Na, mae'r olygfa yma o'r Ice Square Tower. Ice Square Tower. Yn anhygoel efo'n oed. Dyna ni, 24 awr fi a ti Sam Rees yn Hong Kong wedi dod I bet. Ori. Fi'n meddwl mae'n sicr mae'n deg I weid taw Hong Kong yw'r hoff ddinas dyn ni wedi ymweld yn y gyfres yma. Na, sicr, mae'r lled yn hollol wyth. Ydi? Mae fe yn y gyrr llygad, mae fe'n culture shock, mae'r lled yn hollol nuts. Ydi? A ti'n fe, fi mor falch bod ni wedi dod yr adeg yma o'r flwyddyn. Achos yn fwy nawr na unrhyw adeg arall, mae hanes a diwylliant Hong Kong wir yn cymryd y flaenoriaeth yma. Felly, os ych chi eisiau dod I Hong Kong am y tro cyntaf, dewch dros adeg y flwyddyn newydd achos gewch chi'ch signo a tynnu mewn i'r holl parti a dathliadau anhygoel yma. Felly, sut dyn ni'n gweud blwyddyn newydd ato? Tung Hei Fat Choi. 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 Am fwy o fanylion am lle nathon ni aros, cliciwch ar y links o dan y fideo. Cofiwch hefyd I danysgrifio ein channel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen Facebook.